Patkai Christian College laga 3 din second Patkai Trophy tu aji khotom hoise, 25 institutions participate kuri kena. Group event women aro men basketball te Saint Joseph College Jakhama, women volleyball te Dimapur Government College jitise, aro men volleyball te Emmanuel College, aro football te Dimapur Government College para jitise. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Second Patkai Trophy Golden Jubilee Edition Thursday pra shuru kuri kena aji khotom hobole laga ase. Etu sports meet te 25 institution, college aro higher secondary khan ahina participate kuri kena aji khotom hobole la ase. Just recently itia hi football final match tu khotom hoi jaise aro moikhan yate winners khan, colleges khan yate taikhan laga winners khan ke kiba welcome kuribole ahi ase aro taikhan ke bi kinika ase etu taikhan logot te bi moikhan interaction kuri sabo. Ekdom khushi hoina taikhan yate line kurina ahi thakise hoile bi moi ke dikhisile aro jai jaise. Anyway, etu ase college, inter college nohoile bi inter institution ahi kena 25 colleges ahi kena taikhan etu participate kuri kena aha laga tu bishi enjoy kuri ase. Aji last din ase aro ekta duita hoile bi taikhan Patkai te ahi kena kinika enjoy kuri ase. Etu sports meet, etu inter departmental hoile bi kinika kuri ase. Etu interaction kuribole mon ase. Yate students khan logote bi ekta duita football match ekdom interesting hoina ekdom competitive thakise. To anyway, students khan logote bi ekta duita interaction kuri sabo. Apni tu ki la college pra ahise? Dimapur Government College, sir. I'm the General Secretary of the Student Council, Dimapur Government College, sir. Okay. So this time first time apni khan la college bi etu Patkai Trophy te participate kuri ase na kinika ase? This is the second time that we are participating in the Patkai Trophy. Okay. Overall kinika lagise Thursday din pra eneka alag alag institution pra ahi kena eneka compete kuri kena ekta unity ekta dikhibo para la tu. How is your experience? The experience, it is very good. We really appreciate the Patkai for the very good initiative. This is not the first time they are organizing this trophy. This is the second time they are organizing this trophy, and we are taking part for the second time. And last year also we took, and this year we are so much happy that we won in two, three events, sports events. And yeah, this is a very good opportunity and a very good platform for our college students. We get a lot of experiences and we are very happy. Thank you. Okay. One good thing, ahi kena etu sports meet te apni khan ekta learn kuribo para la tu, ekta good things. There are many things that I learned from this coming here, but there are specifically two things that I want to mention. That is unity. All the college institutions coming together and playing. It shows the strength and the unity, and also the discipline that is being displayed by the players. This is a very good. Okay. Thank you so much, aro congratulations. Apni khan la football team tu jiti loise. Anyway, aro alag students khan, alag colleges, aro higher secondary pra bi ahi kena ase, aro moikhan taikhan logote bi interaction kuri sabo. Itia yate football final match tu khotom hoi jaise, aro yate phale bi moikhan jai kena experience etu aji second Patkai Trophy te 25 institution, higher secondary aro colleges khan ahi kena aji hi khotom hobole ase. Aro etu piche te moikhan itia huni pai ase, aji closing ceremony te Minister of Tourism and Higher Secondary Imna Along bi ahi kena grace kuribole la kotha koi ase. Itia almost 3:30 hoi ase, hoile bi tai ahibo na nai, tai la schedule bi tight hoi jai, to itia tak tu moikhan tai ke rukhibo. Kintu itia yate ground te ahi kena students khan logote bi moikhan taikhan logote bi interaction kuribo. Cameraman, olop visuals dikhai dibi, etu trophy ase, second Patkai Trophy, etu taikhan laga Golden Jubilee edition hoile bi this time etu commemorate kuri kena taikhan ja ase. Cameraman, ephale ahibi aro moikhan kunba students khan logote bi ekta duita interaction kuri sabo. Sports koa tu ekta unity, main motto loi kena unity ekta thakibo nimite etu tournament hoile bi alag alag bi kuri thake. Aro yate students ekta bi ase, aro tai laga experience hoile bi ekta duita hudi sabo. Acha, apni first introduce kuribi, ki la college pra ase, aro yate Patkai second trophy te ahi kena kinika enjoy kuri ase? Okay, my name is Rohit and I'm from Sakus Mission College. Well, it has been one of the biggest match, I should say. And us being the SMC, the defending champion of last year Patkai Trophy, we did enjoy it. No matter what the outcome is, we will accept them as they were and we will come back stronger tomorrow. Okay. Good, ekta good experience hoile bi yate ahi kena learn kuribo para la to ki ase? It would be unity, unity in diversity. Like every one of us being, like even the staff members, like all the students and the teachers coming along and supporting all the students, that's one thing, like that's something which inspired a lot of us. Thank you so much for joining us. Aro moikhan yate kunba logote bi interaction kuribole mon ase. Manu Aji final din ase aro alag alag final match bi khilibole laga, khilibole ase. To etia football match tu khotom hoise aro yate kunba students khan logote bi moikhan ekta tai khan bi kinika ase etu, especially maiki khan logote bi ekta duita hudi sabo. Bishi bhag tu moi sundur nohoa karne pulai ase na ki hua karne pulai ase moi najane, hoile bi ene tai khan khili kena ahi ase. To moi bunduk puki kena aha nisna hoi jaise. Anyway, jokes apart, moikhan camera te bi bishi bhag kunba khan tu comfortable bi nathake, to jabardast bi nakuribo. Kunba khan hi taikhan la experience share kuribole mon hoile etu hi dikhai dibo. Aro games bi khilibo, sports bi khilibo, aro etu opor te hoile bi alag alag institution pra ahi kena enika ekta jaga te ahi kena ekjon ekjon ke bi chinibole laga ekta etu platform ase. To moikhan taikhan logote bi kinika enjoy kuri ase, etu bi students khan logote moikhan interaction kuribo. Bishi manu tu phulai na ase hoile bi, I'm sure moikhan la yate students khan bi ase, to taikhan logote bi moikhan hudi sabo. Bishi food stalls khan bi dali na taikhan etu last din ase, to I'm sure taikhan bi enjoy kurina thakibo aro taikhan la experience hoile bi ekta duita ene hudi sabo. Acha sister, sports meet te aji eneka ahina last din ase, kinika enjoy kuri ase apni khan? Iman enjoy kurise, bhal para, ki koa na, etu sports contest kure toh, it's like experiencing new things, like knowing new new colleges which I didn't knew, and it's a very good experience here. Okay, okay. Yeah. Apni tu kila college la ase? Patkai Christian College. Oh, okay, okay. Yeah. Aro this time Golden Jubilee laga edition bi ase, to comparing to last year, this year laga etu trophy tu kinika ase? Improve hoise aro colleges khan bi bishi ahise na kinika ase? Oh, it's improved a lot and more colleges came and it's like very nice collaborating with them. Thank you so much. Aro moikhan yate kunba brother khan bi ase aro brother logote bi ene kinika apni khan la etu, first of all, apni kinika ase etu Patkai te? Okay, apni jun first introduce kuri dibi, kila college pra ase? Moikhan tu SMC la college, SMC. Southwest Mission College. We are from Southwest Mission College, yeah. To second Patkai trophy te apni khan ahina participate kuri kena kinika lagi ase? Actually, we feel so excited. Like, man excited feel good, like, sabi man yate school te ekta talented, mane Nagaland te toh ena kina education like kiman parile bi man opor te jabo napari na. Etu hoile bi, ena hoile bi man la talent ekta dekhabole nimite kiman age jabo napare na. Hoile bi ena yate participate kurina ekta winner hoa bi ekta dangor kotha ase. Etu kobo mon jai. Yate kiman hoile bi age te jabo napare, man Nagaland, Naga manu khan toh, etu kobo mon jai. Yeah, it was super awesome, actually. But the thing is that we are lagging behind this, any sports day, we are lagging behind. So this is very good opportunity to those who student, those who are participating in this item, you know. Yeah, thank you. Thank you so much for joining us. Thank you. Thik ase, aro moikhan yate kunba students khan logote bi interaction kuri sabo. Yate olop remix ase, NCC khan bi ase, aro students khan bi etu kila college ase, moikhan ekta hudi sabo. Yate, acha brother, apni he sobse innocent ase naki, sob manu tu bishi ase. Anyway, kinika enjoy kuri ase etu Patkai trophy tu? Apni la college tu kote pra ase? Apni la college tu aro kinika enjoy kuri ase? Moikhan Diksora College pra ase na, aro moikhan etu, moi aji ahise. To moikhan etu, moi la sadi khan match khela chole na, down final. So, ini thik ase, final match tu na. Moikhan harise hoile bhal dikhise. Acha, apni khan la college tu ki ki la event te participate kurina ase? Moikhan tu volleyball, basketball aro etu football te kheli na. Aro badminton bi khelise. Comparing to last year, kinika ase? This year la bhal na kinika ase? Comparing to, hoi, last year tu moikhan tu quarter final te basketball te harise moikhan na, aro hoile moikhan tu this time tu final sak ase, to etu khushi pai tu. Thank you so much. Thank you. Age te toh borta thakise, sob jai jaise. Apni he ase, etu Teso College la hero he koi dibo. To anyway, moikhan aro tate phale jai na. Itya bishi interaction tu nakuribo, moikhan formal program he, prize distribution bi apni khan ke dikhai dibo. Ahibi. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get a chance to feel the world around me. Had no time to choose what I chose to do. So go easy on Everyone had participated following all the rules and regulations of the games. And I believe that the second edition of Patkai College Trophy had not only brought students from different institutions closer together, but also have helped to create stronger bonds of friendship. This Patkai Trophy Championship had created more understanding between the students, and I strongly believe that this sense of friendship and partnership will continue and thrive in the days to come. May we all continue to cherish the sweet memories that we have created during these 3 days. May the mighty hand of God continue to guide and protect us until we meet again in 2025, the third edition of Patkai Trophy.